أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цо халифалъун вугеб заманалъ ккараб гӀажаибаб къисаги, берцинаб цо нилъее жакъад мисалги гьелъул бицине бокьун буго. Заббат бину МухӀсин ал-ГӀаназию абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Нижеда тӀад амирлъун вукӀана Абу Муса АшгӀари абулев сахӀабияв Басра шагьаралда. Ва гъос хутӀба гьабулеб заманалъ цин тӀоцебе Аллагьасе реццги гьабулаан, хадуб аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, салаватги битӀун, хадуб ГӀумаре, радияллагьу гӀангьу, дугӀа гьабулаан. Чанго нухалъ гъодин хутӀба гьабулаго, гъос ГӀумаре, радияллагьу гӀангьу, дугӀа гьабидал, ГӀумар амирул муъминин ха гъо заманалъ вугев чи, тӀад вугев амирасе дугӀа гьабураб мехалъ, гьав хабар бицунев, гьаб къиса бицунев гьав сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жиндие рекӀее гӀечӀо гъосул гъоб ГӀумаре дугӀа гьаби. Жинца тӀаде вахъун абуна гъосда: «Дуца щай тӀокӀ гьавулев вугев ГӀумар Абу Бакр асхӀабасаса? Досие щай дугӀа гьабулареб дуца? Щай дуца ГӀумаре дугӀа гьабун толеб бугебила?» абун. Гьанже гъодин жинца абураб мехалъ, жинда тӀасан гӀарзалъ кагъат хъвана Абу Муса АшгӀарияс, гьав пуланав чи жиндир вагӀза, жиндир хутӀбаялда тӀад кӀалъалев вугин, жиндир вагӀзаялда ас гӀайибал чӀвалел ругин абун. Гьанже ГӀумарихъе гъоб кагъат щвараб мехалъ, ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, абуна: «Гьев чи жиндихъе витӀе гьаниве, Мадинаялдеха». Гьанже гъодин витӀун, Мадинаялде щвараб заманалъ, гьав сахӀабияс бицунеб буго, жинца кӀутӀана ГӀумарил кӀалтӀа нуцӀида, къватӀив вачӀана ГӀумар. Гъос цӀехана дида: «Мун щив кколев?» абун. Жинца абуна: «Жив вуго дов чи, духъе Абу Муса АшгӀарияс кагъатги хъварав». Гьеб мехалъ абуна ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу: «لا مرحبا بك ولا أهلا», абун. Ай, обычно абулаха гӀарабаз «мархӀаба», «агьлан» абула гъоз. Ай, гъолъул магӀна букӀунаха, «мархӀабаялъул» магӀна ккола: цинги дуе дир рукъ гӀатӀида буго, дуе гьоболлъи гьабизе дун хӀадурав вуго абураб магӀна ккола гъолъул. «Агьлан» абуралъул магӀна букӀуна: мун дихъ рещтӀанани, дирго рокъосан, дирго агьлу гӀадин вукӀуна мун дихъ вугегӀан заманалъин абун. ГӀумарица абулеб буго гӀаксалда: «لا مرحبا بك ولا أهلا», дуе мархӀабаги гуро, гьечӀо, дуе агьлуги гьечӀила абун. Ай, асда лъайдалха, жиндир хӀалтӀухъанасда тӀад кӀалъарав, доб гьабулеб вагӀза-хутӀбаялда тӀад кӀалъарав чи гьав жиндихъе вачӀун вукӀин лъараб мехалъ, гьединаб данде жаваб гьабуна ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, асда. Гьанже гьикъулеб буго ГӀумарица: «Бице жинда, щиб жо ккараб, щиб лъугьа-бахъин ккараб дудаги дир хӀалтӀухъанасдаги гьоркьобила?» абун. Гьеб мехалъ ас бицунеб буго: «Я муъминзабазул амир, дур хӀалтӀухъанас, нижер амирас, дова Басра шагьаралда вугев, хутӀба-вагӀза гьабулелъул, чанго нухалъ гьес цин Аллагьасде реццги гьабун, хадуб аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салаватги битӀун, дуе дугӀа гьабулеб букӀана. Дица гъосда гӀайиб чӀванаха, дудасан тӀокӀав, хирияв Абу Бакар вугелъул, дуца досие щай дугӀа гьабулареб, гӀицӀго ГӀумаре гьабун щай толебила?» абун. Гьанже ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, асул жавабалъухъ гӀенекке нилъ. Цин тӀоцеве ГӀумар, асул бадиса магӀу бакканила, гӀоданила ГӀумар, радияллагьу гӀангьу. Ва хадуб абунила: «Дуца абулеб битӀараб буго: أنت والله أوفق منه وأرشد. АллагьасгӀаги мун цӀикӀкӀун тавфикъ кьуравги вуго, цӀикӀкӀун витӀаравги вуго дир дова вугев хӀалтӀухъанасасайила», абун. Хадуги абуна ас, ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу: «АллагьасгӀаги, Абу Бакар асхӀабасул цо къоги, Абу Бакар асхӀабасул цо сордоги хирияб буго, тӀокӀаб буго ГӀумаридасанги ГӀумарил тӀолабго агьлуясагила», абун. Жинца дуде бицинищ гьеб цо сордоги, цо къоги жиб хирияб, тӀокӀаб, жиндасаги жиндир агьлуясагила абун? Жинца абуна: «Бицеха, муъминзабазул амир». Гьеб мехалъ бицана гьас, ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, дов Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьижра гьабун, Къурайшияздасан тӀурун, лъутун, Маккаялде унеб замана цадахъ вукӀанаха Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Гьанже цадахъ гьадин нухда вилълъунаго, Абу Бакр асхӀаб цин цеве кӀанцӀун, хадуб нахъе кӀанцӀун, хадуб квараниса квегӀиса кӀанцӀун, цо гӀадатияб гуреб къагӀидаялъ живго Абу Бакр асхӀаб лъугьараб мехалъ, аварагас цӀехолеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ле, Абу Бакр, дур цо гӀадатияб гуреб жо бугила жакъа дуе, цо батӀайса вугила мун, щибила дуе лъугьараб?» – абун. Гьас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, Абу Бакр асхӀабас: «Цебесан дуе гъоркь чӀел бугин жинда ккараб мехалъ жив цеве кӀанцӀулев вугилаха. Нахъасан мун тӀалаб гьабулел дол къурайшиял кафурал рачӀунев вугин ккараб мехалъ жив нахъе кӀанцӀулев вугила. Квараниса хӀинкъи бугин ккараб мехалъ квараниса чӀолев вугила жив, квегӀиса хӀинкъи бугин ккараб мехалъ квегӀиса унев вугила жив», – абун. Абулеб буго Абу Бакр асхӀабас радияллагьу гӀангьу, ай аварагасда хӀинкъун, гъосие зарал гьабила хӀинкъун. Ва гьадин къокъаб бицун тила нилъеца гъоб, доб Савруялъул нохъоде щвараб мехалъ, тӀоцевецин авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жаниве лъугьиналде, жаниве лъугьана живго Абу Бакр асхӀаб, гъоба жаниб бокьараб жо букӀине рес бугелъулха, гӀалхул жанивар батани, щиб батананиги, гъоб аварагас гъолъ зарал гьабичӀого букӀине. Жанив жоги батичӀого жаниве лъугьараб мехалъ, киса-кирго картӀалги рацун, цо каратӀ хутӀун букӀанила. Бацизе гъоб чӀорто гӀечӀегоха. Гъоле гъоб цо хутӀараб картӀида жаниб Абу Бакр асхӀабас радияллагьу гӀангьу жиндирго хӀетӀе къазабунила. Гьанже Абу Бакр асхӀабги радияллагьу гӀангьу, аварагги саллаллагьу гӀалайгьи вассалам кӀиябго нохъода ругеб заманалъ, цинтӀаго Абу Бакр асхӀабасул бадиса магӀу гъоркье чвахун бачӀанила гъоб хӀанчӀараб борохьалъул унтиялъул кутакалъха, гъосда щибниги лъазе биччачӀебха аварагасда ас хӀанчӀун букӀин. Гьеб мехалъ гъос абурал рагӀаби руго Къуръаналъ бицун: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تحزن إن الله معنا». Мун пашманлъуге, Абу Бакр, хӀакълъунго Аллагь нилъгун цадахъ вугин абун. Гьеле гьеб бугила цо къо Абу Бакр асхӀабасул жиб хирияб, жиндасаги жиндир агьлуясаги абуна ГӀумарица радияллагьу гӀангьу. Гьанже щиб цо кӀиабилеб сордо, гьеб сордо, гьанже кӀиабилеб къо щибин абунани, гьеб къо кколила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалама накълулъун. Гьанже дол гӀарабал байбихьана муртадлъизе, исламалдаса руссизе. Цояз абуна как баларин абун, цогиял чӀана закат кьеларин абун. Гъодин халкъ лъугьараб мехалъ, ГӀумар ана радияллагьу гӀангьу Абу Бакр асхӀабасухъе: «Я аварагасул халифа, цо дагьаб бигьалъи гьабизе буго гьал гӀадамазе. Цо гьазулгун общий язык, гӀаммаб цин къагӀидалъ гьазулгун хабар рекъезабизе буго, гурони гьал цӀакъго-цӀакъ лъугьун ругин», – абун. Гьеб мехалъ абулеб буго Абу Бакр асхӀабас радияллагьу гӀангьу: «أجبار في الجاهلية وخوار في الإسلام». Доб ислам бачӀинегӀан цебехун жагьилаб заманалъ мун цинги бахӀарчиявги вукӀун, жакъад ислам бачӀараб мехалъ, цӀулъунищила вугев ГӀумар, хӀинкъунищила вугев ГӀумар абулеб буго Абу Бакр асхӀабас ГӀумарда радияллагьу гӀангьу. Аллагьас гӀаги, дов аварагасе кьолеб букӀараб закаталъул гьез цо гӀикъал, гӀикъал абула гьал гӀарабаз тӀад толеб чӀегӀераб гор, гьеб гӀанасеб къадар закаталъул кьечӀого толеб бугонани, Аллагьас гӀаги жица гьезда данде рагъ гьабизе бугин абун. Нилъеца хӀукму хисизабизе жакъад нилъехъе вахӀюйищила рещтӀулеб бугеб? ВахӀю рещтӀанила, вахӀю лъугӀанила тӀокӀалъ, нилъеца хисизабизе жо гьечӀила гьаб диналъул. Гьанже абулеб буго ГӀумарица радияллагьу гӀангьу: «Аллагьас гӀаги нижеца гьедин дандечӀарал чагӀазехун рагъги гьабуна, нижеца исламги цебехун наслабахъе кьунила», – абун. Гьеле гьеб бугила цин кӀиабилебги, гьеб сордоги къоги бицанаха нилъеца, жиндасанги жиндир агьлуядасаги лъикӀаб Абу Бакр асхӀабасул радияллагьу гӀангьу. Нахъеги абулеб буго, гьав тӀаде вачӀарав асдахъа гьав къиса бицунего сахӀабиясда: «Аллагьас гӀаги дила, мун витӀарав вугила дов жиндир, дова вугев дов хӀалтӀухъан, дов мекъса вугила», – абун. Гьединав вукӀана амирул муъминин ГӀумар радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьесул хӀакъалъулъ аварагас хӀадисалда бицун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ГӀумарил хӀакъалъулъ, аб хӀадис буго жиб бицараб Бухариясги Муслимицаги: «قد يكون في الأمم محدثون». فإن يك في أمتي أحد فعمر بن الخطاب». Умматалда жанир рукӀуна, яги цоги риваят бугеб хӀадисалъул цебехун умматазулъ рукӀана, мухӀаддасуна абулел чагӀи, гьел ккола жодое Аллагьасул рахъалъан илгьам бугел чагӀи. Жиндир умматалъул гьев чи вукӀунев ватани, гьев чи ГӀумар вугин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, илгьамалъул магӀна кколаха, жинца бицулеб жо батананиги, жинца цинги гьабулеб жо батананиги, Аллагьасул рахъалъан бачӀун битӀун кколев чи, битӀун абулев, битӀун гьабулев чи. Нилъеда лъала чанги-чанги бакӀ буго бицун нилъее тарихалъ цебехун кьун, ГӀумарил пикруялда рекъон хадуб вахӀю бачӀараб. Гьецин ГӀумарица жиндир пикру загьир гьабунха, гьаб жо кинда гьабила, кинда букӀина абун гъозда гьоркьоб разногласие ккараб мехалъ, ГӀумарица гьадин гьабун гьабизе ккола, гьадин гьабун лъикӀабун абураб мехалъ, хадуб-хадусала ГӀумарил пикруялда рекъон аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахӀюгицин бачӀана. Гъодинав илгьам бугев вукӀана ГӀумар, радияллагьу гӀангьу. Ну, гъодинав вугонаниги, ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, жиндир гьарулел ишал данбан гьарулаан, мушавара гьабулаан асхӀабзабаздехун, радияллагьу гӀангьу. Гъодинав жинди илгьам бугев вугонаниги ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, чанго бакӀалда мукӀурлъана гъо жиндихъа гъалатӀ ккеялъе. ХӀатта чӀужугӀаданалъегицин гъо мукӀурлъана жиндихъа гъалатӀ ккеялъе. Цо магьари хӀакъалъул кӀалъай гьабун, ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, кӀалъараб заманалъ, ва гӀенеккун рукӀарал руччабазул цоялъ тӀадеги яхъун Къуръаналъул аятги цӀалана, гъолъ абуна, гьеб жо гьадинги-гьадинги гьечӀищ ГӀумарила абун. Гьеб мехалъ абурал гъосул машгьурал рагӀаби руго ГӀумарил: «أصابت امرأة وأخطأ عمر». Дой чӀужугӀаданалъ битӀараб бицана, ГӀумарил ошибка кканила абун, ГӀумар хатӀалъанила абун. Гьесул хӀакъалъулъ гӀемер жо бицине бегьула, цинги ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, цоги цо къоялъ, цо пуланаб мажлисалда цояс абулеб буго ГӀумарида: «اتق الله يا عمر, ле, ГӀумар, Аллагьасукьа хӀинкъайила», – абун. ГӀодор чӀаразул цояс абулеб буго: «Дуца гьеб жо абулищила бугеб муъминзабазул амирасе?» – абун. Гьеб мехалъ ГӀумарица абурал рагӀабазухъ гӀенекке: «لا خير فيكم إن لم تقولوها، ولا خير فينا إن لم نسمعها». Нужеца жинде гьеб жо абичӀонани, жив витӀараб бакӀалда витӀунги, мекъаб бакӀалда мун векъи вугинги абичӀонани, нужелъ лъикӀлъиго гьечӀо. Нижелъги гьечӀо лъикӀлъи, дилъги гьечӀо лъикӀлъи, нужеца абуралъухъ дица гӀинтӀамичӀонила абун. Гьаб жо жакъад нилъее буго кӀудияб дарсха, кӀудияб мисал, щайгурелъул нилъее цӀакъ бокьулареб жо буго нилъерго гъалатӀалъе мукӀурлъизе. Нафсалъ толаро, нафсалъ биччаларо нилъее. Гьанже гьеб къисаби жеги рицинеги бегьула, халалъун ккола гьел, Аллагьас тавфикъ гьабеги тӀоцебесеб иргаялда гьезул нухдасан ине. Аллагьас тавфикъ гьабеги гьез нилъехъе щвезе гьабураб гьаб дин ислам нилъеца нилъер наслабазухъе нахъе кьезе, нахъе тезе. Гьезул баракат, гьезул шафагӀат щолесан Аллагьас нилъги гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.